El día de hoy me tocó por aquí venir a recolectar estas pepas de café porque se estaban cayendo. Entonces por aquí iniciamos, mire, estaba la morrita empezando. Y déjenme saber ahí en los comentarios cuántos kilos se cogen usted en el día con unas pepas así como estas. Así de rojitas, seleccionamos uno a uno las pepas por ahí, vea. Déjenme saber ahí en los comentarios qué tal les parece.